Merhaba, özellikle enfeksiyonlardan sonra oluşmuş olan dirençli kuru öksürüğünüz var ve doğal yöntemlerle tedavi olmayı seven birisiniz. Şimdi vereceğim tarifleri lütfen dikkatle dinleyiniz. Bir çorba kaşığı gerçek balın içerisine alabildiği kadar toz zencefili katın, macun kıvamına gelene kadar karıştırarak sabah akşam tüketin. Veya yine bir çorba kaşığı balın içerisine 5-6 adet kuru karanfili ezerek tozunu karıştırın, yine sabah akşam tüketin. Balın, zencefilin ve karanfilin anti-inflamatuar, antipisik özelliklerinden dolayı bir süre sonra bu doğal yöntemler sayesinde öksürüğünüzün kesildiğini hem de immün sisteminizin ne kadar güçlendiğini siz de fark edeceksiniz. Geçmiş olsun.